on the JR Jobai line. まもなく代々木公園です。出口は右側です。Arriving at 代々木公園 C2. 2番線の電車 JR 線直通各駅停車我孫子行きです。ドアが閉まります。手荷物をお引きください。無理なご乗車はおやめください。次は西武線前原宿です。動き線 JR 山手線の交差です。The next stop is 明治神宮前原宿 C3. Please change here for the quickest train Arriving at 明治神宮前原宿 C3.